Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиэхэ Шитта биэригэ ыалдьыттыы кэллэ Маалай базар тэрийээччитэ Дмитрий Громов. Дима, үтүө күнүн. Дмитрий Громов Хаҥалас улууһугар Нөмүгү сэлиэнньэтигэр күн сирин көрбүтэ. Оскуолатын бүтэрээт Владивостоктааҕы судаарыстыбаннай университетка аан дойдутааҕы бизнес уонна экономика институтугар атыы-эргиэн салаатыгар үөрэнэр. Золото Якутии, Сахапечать, Почта России, Туймаада Лизинг, Сахаагропродукт курдук улахан тэрилтэлэр салалталарыгар үлэлээбитэ. Билигин Дьокуускай куоракка Малый базар хаһаайына. Вкус Якутии уонна Сделано в Якутии холбоһуктар кыттыылааҕа. Кэргэннээх, икки оҕолоох. Иллэҥ кэмигэр туризм араас хайысхаларын үөрэтэр. Чэ, Дима, дьоммутугар сэгибитэ кэпсиэххэ эрэ, бүгүн тугу астаан хаҕаны көрдөрөбүтүй? Опсайдан кырдьык биһиги туохпут олохпут тэтимэ түргэтэтэ түргэтээн иһэр биһи була туох дьиэ кэргэммитигэр кэлэн бириэмэбитин үлэбитин оскуола быһыытынан бу кэлэммит киэһэ ньачаас түргэнник аһыах суохпутун наада бириэмэ толох суох курдук буолар ол иһин буолана вопрос бар били хайдах минньигэстик уонна олохтоох аһы бэйэбит аһыахпытын сөбүй диэн онтон сиэттэрэн буола бүгүн бу малый базарга бар оҥорон таһаараччыларбыт продукцияларыттан билигин интэриэһинэй баайы туох киһэҥэ аспытын оҥорон таһаарыахпыт. Бастатан туран буолан балык атыылааччыларыттан туох уже бэлэмнэммит маринадтаммыт рыба для запекания диэн мучалыыта биитэр сахалыыта буолай чыыр туохта маринадтах. Ону кытта буола бу олохтоох Хаҥалас хортуоппуйун гала диэн сорттан бу туох гарнир гынан оҥостуохпут. Онтон буолана пока туохпут балыкпыт буһа турар кэмигэр буолан биһиги бутерброднай арыы оҥоруохпут. Тоҕо биһи мас арыы бу ынах арыытын болуона оту кытта буккуйаммыт уже бутербродная атын туох хайыппытын сөп эмиэ барыта бэйэбит оҥоһукпут буолар уонна була туох эбии туох напиток оҥоруохпут эмиэ интэриэһинэйдик саҥа бу бэйэбит оҥорон таһаарыт таһаар продукциялартан туһанаммыт буолан тугу эрэ сонуну оҥоруохпутун сөп эбит диэн бу манна бүгүн бор булан көрөбүт. Дьэрэ туохтан саҕалыыбытый? Билигин бастан туран туохха духовка анньар продукцияны хайыппыт бу маҥан хортуоппуй. Маҥан хортуоппуй биһи үксүн буолан саха дьоно кыһыл хортуоппуйу сиргэ үөрэнэбит, кыһыл хортуоппуйда минньигэс, туох устаҕына буолан били сыпчыта иҥин буолар диэхныбыт. Но бу бүтэһик 2 сылга бэйэбит туох институппут, бу тыа хаһаайыстыбатын үөрэтэр институппут бу гала диэн гала диэн сорту буолана районированнай оҥорбута. Ол аата саха сирин буоругар, саха сирин бу айылҕатыгар хөп түбэһэр гына боруобалаан бу маннык селекциялаан таһаарбыт туох сорта гала диэн буолар. Маҥан хортуоппуй. Кини буолана уратыта диэн амтана быдан үчүгэй уонна буолана кытаанахтык биле ыһылдьар. Ыһыллан хаалбат, ньылҕарыйан хаалбат үчүгэй хортуоппуй. Бу маны буолана билигин хас улуустарга бу центральный улуустарга уже үүннэрэр боллар хинтэнийэн эрэр. Билигин 5-6 сылынан бу сорт буолана хаамай популярный сорт саха сиригэр буолуоҕа. Тоҕо маннааҕы ыарыыларга ылларбат, маннааҕы туох хаһыннарбытыгар диэри успейдаан уже бэлэм буола охсор маннык үчүгэй таххар. Но бүгүн баһарарбытар буола бу туох хортуоппуйбут амтанын үчүгэй билэр гына хахтын бағастын маннык баһарбыт. Бээтинэн. Мундир курдук. Бу буола картоппуй уже бээтин суйдубут. Үчүгэй баайдык бу сулунна уонна били молодой картошка курдук бу бээтэ чапчарас үчүгэй баай кожалаах буолар. Но сэрэтэбин суйуллубут картоппуй күн үс эрэ күн хранискалар. Ол иһин буолан бүгүн бу хасыр да хуйбуппут, билигин уже буһарбыттар диэбит. Буһарбыттар буол боростойдук аҥаарынан маннык аҥардыахха. Уонна буолана слайс оҥоробут. Слайспыт буолана 5 мм курдук барар гына маннык он хайталайык. Тойтаргин балыгы тоурохпут. Балык буолана бэйэтэ түргэнник буһар. Аҕыйах 15-20 мүнүүтэ иһигэр буһар. Ол иһин хортуоппуй ону успейдаан хитиэн наада. Кинне. Чонда Диматан аспытын буһара-буһара ди. Кэпсиибин салгыха. Хантан төрүттээхини де ким буолагын диэнтэн салгыха. Тоопсайынан биһи сахалар басан оролан бар ката хылжаган диэн ыйтар вопростаахпыт. Интиге болана биир өрүппүт туох биһи бэбит дойдулаахпытын бэбит хааннаахпытын булаһатааһаммыт диэн буолар. Онтон иккиспитигэр буола туох дьэ бу атын дойду киһитэ буоллаҕына биһи дьэ куотулаан аҕалыбыт. Ол куотулаһыы болот туохпуту бу оҥорон таһаарыбытыгар эмиэ үчүгэй байтык көстөр. Холобура ити Мандар Уусубайбыт хас биирдии дэриэбинэ сылдьан билин хас биирдии нэһилиэккэ саха уолаттара бу сахалыы быһаҕы оҥорор буоллулар диэн. Онтон биирдэстэптэн бу хас биирдии улууска ураты суолталаах, ураты туохтаах хаачыстыбалаах быһахтар тахханнар билин уже уолаттар хаачыстыба үлэлиир буолар. Онтон сиэттэрин билин Айсен Сергеевич холобура бу туохтан СВО-ттан кэлбит уолаттарга барыга бу саха быһаҕа биэрэр диэн. Бу дьиҥнээхтии туох эр киһи быһыытынан уонна саха быһыытынан үчүгэй көстүү буолар. Инник гынан биһи бу кузнецтарбыт таһымнарбыт эмиэ атыҥҥа бараллар. Онтон сиэттэрин саха быһаҕын боланы биһиги атын таһымҥа таһаарарбытыгар эмиэ туох итиннэ бары бииргэ сахалар үлэлэһиэхпитин наада. Тоҕо этэргин, Дьоппуон быһаҕа, дьоппуон катаната. Билигин буолан хас биирдии рестораҥҥа шеф-повардарга олох түөстүү уурунаһыллар саамай мааны туохтара предметтара буолар. Саха быһан биһи ону хайдах гынабытый диэн. Онтон сиэттэрэммит буолланы билигин бу кухняҕа киллэрэн, строганина эбэһээт бу саха быһаҕын эрэ оҥоһуллар диэн итинник туохта өйдүгэр саха хас биирдии сахабыт итинник сиэттэрэн бардахпытына уже аан дойдуга бу кухняҕа киирэн туохпут биһиги культурнай коппут бу саха быһаҕа бу саха диэн уже ааттах биһиги культурнай коппут онтукабыт эмиэ салҕанан барар. Онтон бэһэбэр төҥнөр буолахына Хаҥалас Нөмүгүттэн төрүттээхпин. Нөмүгү. Оскуоланы онно бүтэрбитим, онтон туох Владивосток куоракка буола туох эргиэн хайысхатыгар баран үөрэнэн кэлбитим 5 сыл. Онтон ата олоҕум тухары бу эргиэн тулата, Саха сирин эргиэнин тулата туох үлэлии сылдьабын. Бастаан буолан бу алмаас хайысхатыгар үлэлээбитим, аан дойду тас дойдуларга буола алмаастар бриллианнары таһаартар диэбит. Онтон бу печать эйгэтигэр 5 сыл үлэлээбитим, онтон почтаҕа онтон ол кэмтэн ылата как раз таки почта бурдук, сахар тылынар буолбута. Ол кэтин бүтэһик бу 9 сылга буолута тыа хаһайыстыбата хайысхатыгар үлэлиибит. Кырдьык бу бэйэбит тыа дьоно күннэти түннэри үлэлиир үлэлэрэ бу куорат дьонугар да буолбакка Саха сиригэр бартыгар тиийимтиэ, минньигэс уонна главное онтон хамнастанар, эбии дохуоттанар хайысхаларын биһи көрдөөмүт бу эргиэн нөҥүө ону сайыннара сатыыллабыт. Онтон биирдэстэрэ бу передача эмиэ бу оҥорон таһаар күннээҕи атылаһар аспытын буолуп биһи хайдах атыннык сонуннук өссө буһарын сиэхпитин сөбүй бу бэйэбит оҥорон таһаар өссө хайдах көмөлөһүөхпүтүн сөбүй диэн бу сылтан соруктан бу эһиэхэ ыалдьыты кэллим. Ол бэйэкиниттэн маннык үчүгэй буолла куртусканы билигин саҥа атыннык буһарыы буолла дии. Бу хахтаабакка бу хадыр атын баҕай маннык хаһан да боруобалаабатаҕым буһаран дьону билигин боруобалаан көрөппүт. Тэр манна хайдах ханамны урау? Мени бастан була бу туох аллара түгэр туох лук бырыгыппыт тоҕой лук буоллана биһи амтан биэрэр уонна кини уулаах буолан картопыйга уутун бэссен били амтанын бэссиэҕэ. Ол иһин була бу лугу була перьями диэн быһабыт. Перьями диэн була бу маннык уһун субуккай кольцами буолбакка, оны маннык тырта тыытанмыт бээтигэр бу аллара түгэр сөкөн биэрэбит. Тырҕатан. Ото холобу мана анытыар тухта арыы тухта кутуллубат. Арыы тухта кутуллубат, итинне салгыы баран иһиэхпит. Бу биир слой маннык астыбыт тэһэп буола баччылбат. Онтон болан уже картопуйдарбытын ажыка маннык тугунан слойунан бырагаттан биэрэххэ. Били мясо по-французски диэн блюдолар биһиэхэ остуолбутугар күннээҕи олохпутугар киирбиттэрэ. То есть французтар астара биһиэхэ саха дьонугар баччараакка кэлэннэр болан күннээҕи олохпутугар киирэн турар. Онтон биһи сахалыы аспыт туох аһабаары атын омуктарга тиийэн болан бу мясо по-якутски или була блюдо по-якутски диэн кыйылдыт. Итини болан бартын бирге бу үлэһэммит бу саха аһын оҥорон таһааччылара бу рестораторда бу өтүнэр бары бу «Вкус Якутии» диэн проекка холбоһоммут буолан туох ону ол топпуга үлэлиһитебит. Биһиэхэ буллан туох саха дьоно уопсайынан бу спортивный мероприятияларга спортсменнарбытын ааттарынан билэбитти. Олох аан дойдуга аңар кырыы болун, араас дойдуларга болун, батыһан тиэмит бэһи бэбит саха уолаттарыгар, барын саха уолаттары кыргыттарыгар ыалдьабыт. Онтон биитер була холобура эти артыыстары уппаалар деп. Чай концерттерге олох 300 тыһынча болун, 500 тыһынча болун концерттер тиэмит, бүгүн тугу таҥнан таххары, бүгүн туоҕырыатын уллыры диэмит, эми интриэхиргээн барабыт. Биһи сахалар уопсайынан бэйэбэбит инник өйөргө белеммит. Онтон сиэттерен бу «Вкус Якутии» чечесинен туох быйыл гастротеатр диэн оҥоруппут. То есть биһи дьоммут эми билети төлөөн баран ресторан кэлэллэр, онно була сахабыт дьоно бу бэйэтэ силистээх тумустаах хантан сылдьар хантан хааннаах диэн бу шеф сахалы шеф повардарбыт астары хаябыттара. Артыстар курдук такканар эме сына бу биһи билин турар курдук астарын астылар. Ону астан бүттэрин кэнэ ровно ол ону уже астарын була бу келбит валиттарга баралар түмэтен кэлэллэр. Була бэбит манык сахалар эме өйөммүт бу уоттары тахартаммыт уоттар кыргыттар тахартам бу жаги жиңнакты саха ханастыр дьоннор буаллар биттемит. Жа интен эме сайды хагалнар бир соло техитар. Я ону хадер маны ханан көрдөхүнэ кыжык бу сахалы бу эпкил рестораннар бытыгар да ким астан биһиэхэ бэлэмнири биһиэхэ би көстөр була жана кулуби сенин өтөрүн хаттан билиэхини диби күтүп була онтон. Ону курдук эме бу сахалар була бэбит туспа нучалай таха звездалары биле оҥортон тахары. Жа сүгүрүөр дьоннор бутун. Жа кырдьыктын кини маннык амтаннаах, кини маннык үчөйдүк асты, кини курдук астыппын хөптен биле бу юбилейда быты свадьбалар өтөрө күннер битер олохтоох биле тохтор салаттар бытыр дебити хигер астыр бытыр жа киндери түптен кайыптыр. Жа бу сол тахыр. Билген була бу хортопой бутум урду бот. Төһөлбөх болуктан. Бача бача хөп болуа. Маны папы. Мана битер. Бу хортопой боло бәйте хортопой биле сухой болартан себестен бишиги болан салгы соус оңороп. Опсайдан биһи бу балыгы кытта буһарабыт, маган эпитен кудук чыыры кытта буһараппыт. Бу буһарабыт топленое масло диэн бар. Биле тох оргутулу бутары. Биһи үксүн эбээбитигер иң манык бэһэт бар болот. Биле алаажын тахирбитерин Бар бар болар. Ону блин тохпут соуспут основотер туханакпыт. Балыкка опсайны сливочный амтанатти сливканы ин куттакта хим бир бу топленый ары курдук состояние тиен хайлар. Биле топленый арын туханар биһи как раз сливочный амтан бар болар. Топленый ары бутун примерно бачыкын халбя болбакка куттакпытна. Бу ме олохтоох продукция. Көннөрү хас биирдии маҕаһыыҥҥа бардыгар атыыланар, куорат маҕаһыынар онтука эмиэ үчүгэй. Холобура, Дьокуускай куоракка бу хлебзавод, молокозавод данныйдарынан 1300 ас маҕаһыына бар эбит. Онтон 600 үөрүөхпүт иһин местный продукт диэн вывескалаах атыыланар. Ол ата биһи саха дьоно сахабыт аһыгар сүгүрүйэммит, бу дьонтон предпринимательтэн көрдөммүт, ирдээммит, бу олохтоох бэйэбит аспытын аһырга дьэ үөрэнэр буоллубут. Онтон сиэттэрэн бу маннык араас продукциялар тахханнар биһиги ону хайдах буһарабыт, хайдах туһанабыт диэн сылтан соруктаан бу маннык биир күллээн олоробут. Бу туохпутар арыыбытыгар биһиги кыратык чесноктаан биэрэхпит, но чеснокпутун була туох ыкпаккабыт эрэ бу маннык ыраастыы түһэн бараммыт, бэйэтинэн маннык куура эһэбит. Маннык туох буоллаҕына бу бу туохтарга эмиэ баар буолааччы теплов иин буһарарга диэн бээтинэ. Бу буоллаҕына чеснок арахсар буола. Бу буоллаҕына розовый чеснок быһалаахпыта дии. Розовый чеснок аха. Аха, онто бу боростуой чеснок бассар да манныкта. Бассар. Бу арыыбытыгар буола кыратык хартыһалаан биэрэбит. Бу холор бу хартыһы куттун дии. Ити бу буоллаҕына зерновой диэн буолар. Бу тоҕо зерновой куттаҕын онно бу боростуой хартыһы бассар дуу. Холор бу дьиэбит киэнэ бу ийэбит оҥорбут хартыһыта оннук бассар дуу диэн. Били туох биһи Хэбиэскэй столовой тугутан кухняттан киирэммит хартыһа буолла дан олох аяк куруктунда баттах турар гына били аһы болар гына. Бу зерновой хартыһа буола будан мягкай болар, более сладкай болар. Ол иһин буола биһиэхэ сылбыт сорукпут биһи балыкпыт амтанын уонна сливочный амтан таһаарарбытыгар, онтон хартыһа буола киниэхэ акцент курдук буолуохтаах. Ол иһин бу зерновой быдан үчүгэйдик бастар. Ти хебескэ хартыһата быдан туох хымнаҕас версията болар. Манна болан биһиги эби кыратык мүөт эбэбит. Мүөт болана сладость тугу эбэр. Соуспутугар ити балык кислай амтанын тоҕун иин хымнатан берер, онна били аммиачный амтанын тоқ гынар. Она кыратык эми лимоннан беребит. Лимон була тоқ балык аска болун опсайын кини тоқ курдук болар. Клей курдук болар, амтаны клейдир. Холобур ити ханна бадык арас дойдуларга хыдьан көрдөххүнэ балыкка булгуччу лимон кутуллар. Хайа баҕар балыһынньаҕа. Ыһаараланар да буолун, буһар да буолун булгуччу лимонуна маннык биһэн Ити просто химическая реакция. Лимон куттаххына биле этин амтана быдан таххан берер, онтон биле балык селедка хаус биле амтана курдук болар, онтуката хоох болон берер. Ону маннык буккуйан барамыт биһи бу туохпутугар, картоппуйбутугар соуспутун маннык анньан кэбиһэбит. Нчоадык үөһэттэн кутан бараммыт бэйэтэ уже духовка киирэн кини бэйэтэ тарҕанан барыаҕа. Уонна аллараа били лук тоҕун соҕун кытта буккуллан кини бэйэтэ буккулланыаҕа. Гарниру примерно мантан бүтэр, биһиги болана итиннэ туохпутун эбэбит. Онто манна туус игин кутуллубат да, туус, перец. Эппиэти минне боростой. Бу маннык билигин бэйэбит оҥорон таһаараччыларбыт, бу холобура балык тэрилтэтэ, биһиэхэ бу Малый базарга күннү күннэтэ атыыланаллар. Бу уже ыраастаммыт бэйэтэ маринадтаах бу уута быһылдьар үчүгэйдик эрдэттэн ууларбыппыт. Бу чыыры бола үчүгэйдик бэлэмнээттэр. Бэйэтэ маны туустаах үөдүнээх, ол иһин боланы биһи үрдүгэр просто ууран кэбиһэр. Оччотугар маннык балыгы атыылаһан барамын, гарнирин бэлэмнээн барамын уган эрэ кэбиһэхпин. Оннук. Билим как раз биһи оннук көрөгөнү. Хортоппуй холобура эти хастаабатыбыт да хаят суйдубут эрэ, интикэбитер биһи аҕыйах мүнүүтэ бараатыбыт, кырбырбытыр эми аҕыйах мүнүүтэ бараат, уонна бу бэлэм балыгы үрдүттэн бу соктун бағастын бастаан кутан бараммыт. Улар үчүгэйдик маннык үрдүгэр уурайабыт. Вот. Бу үчүгэй баатык барыта быһыллыбыт, маринадтаммыт. Хахтаммыт, маринадтаммыт, хыта уже бар үчүгэй баатык. Уонна маны ыламмыт уже билип, анне Бу маны тохтоҕуна маны фольгаламма деген. Тохта хаалба. Оччотугар буолааны биһи маарыын буолааны биэрибит саҕаныта эрдэ холбооппут, оһохпутун 160 градуска икки өттүнэн ититэрдэххэ билигин буолаҕына аха билигин буолаҕына бу эти балыгы маарын этин хаттын холо бу маны иһиппитин противили арыйчаллараат түөргобут диэн. Тоҕо? Тоҕо этэргин бу туохпут хобордоохпут ортотугар болар, духовка ортотугар болар. Духов туохпут хин үрдүк хоҕус, ол иһин болар бу сеткабытын биһи чуть-чуть аллара анньан бериппит. Буону төһөр буһар дьэ. Балык опсайынан туох түргэнник буһар. 15 сүрбэ мүтэн хеп болар. 15 сүрбэ мүтэн уже балык бэлэм болар. Балык бэлэм боларын биһи тоғыз зубочистканы анньан бердэх бүтүнэ ыстыба полладан ола тоже балык тут бэлэм. О тахайда маны балыгы буһу турар, оны бу зубочистканы анньамыт тахара бар туохтааны маннык тардыстыба. Зубочистка төптөр бәтин тыкел би полладан ола. О, та шөй диэн. Билигин оттон балыкпытын атаардыбыт, оны мен кылгас тохтол кэнэ салгыы кэпсэтибитин салгыахпыт. Салгыы баран хебитти. Билигин буллаҕына маарын этен аһарпытын кудук туох типкини бутербродное масло. Нучалыта бутербродное арыы диэн сахалыта буолан тоох. Били кырдьык биһи хлебы арастан Сөгөйгө барыанньаҕа били сыбааммыт сөгөйдө сахардаах хлеб буола тох кыра оҕолордох битин олох главный асты биһитин улаатынарбыт киһи оҥорбут тох. Онтон сиэттерен буола бу араас дойдуларга да буоллун тох хлебка ону маны бартын били букуялар бит. Билигин болото модный буолар те авокадоны, сливочный сырын букуярга. Ону биһи көрөн бараммыт бэбит аспытын быдан иҥеримтиилээх гына эмиэ оннук хыбыахпытын сөбөбүт. Хатыахха сөбүт. Ол иһин буоларбыт боростой туох холобура бу тааттар ыта турар кыһыҥҥы арыы сайыҥҥыттан эмиэ уратылаах буолар. Сайыҥҥы арыы били күөх оту аһыыр буолунар сахаккай буолар. Онтон кыһыҥҥы арыыбыт хуманнык бэйэм курдук кубаккай сырдык буолар. Тоойторын били сухой оту хайыр буолар. Маны буолар биһи арыыбытын ылабыт. Примерно баччыкый ылан баран көрүүтү суога хүүрөһүлэр үчүгэй дьиҥнэх арыы буолан бу үлтүрүтэ маргарин эбитэ буолар мантыка буолан олох туох курдук бары этэ. Онтон дьиҥнээх арыы буоламмыт бу туох үлтүрүйэр, хайыр бу уже качествотын көрдөрөр. Онтон сиэттерин биһиэхэ билигин бу хас биирдии улууспутугар туох ити микрозелень диэнинэн дьарыктанар буоллар. Бэйэбит сахабыт дьоно. Онтон сиэттерин бу холобура биир продукцияны көрдөрүөхпүн баран бу буоланы үс күннээх били туох пшено то росток ростоктарын ыланнар олох кыпкычы бачыги бу аҕыйах сантиметр буолар. Ол онтон бу суох таһараллар эбит. Оны бу бэйэбит айылҕабытыгар бэйэбит тохту борбутугар үүмү полон бэйэбитигэр бу саха дьонугар быдан иҥэмтиэ буолар. Биһи бу суогун ыламмыт арыыны кытта боростойдук ылан буккуйан биэрбит. Бээтинэн инник. Бээтинэн. Маны от көк дьүһүннэх буолар. От көк дьүһүннэх. Маны амтан эми олох от отунан. Билин боланы бу тоҕу арыыны кытта буккуйар бутер кыратык микроволновка айнан биэрэр. Тойтун арыыбыт сымнан надо. Микроволновка төһө маны угуду буолун буолар. Сөгөй курдук буолар. Аҕыйах аҕыйах сөкүндэ буолуо. Сонта көрөн турукпут. Оны төте хайы биремебитер салгы кепсиин салган яка. Ята хас биди эрки болан бәтә эпнүкчүлө техто хобби болла. Де туара мандык бу үлетиптен ураты туара атынан жарыгыран бәтин эпекел биле сылай бытын тахарар. Отонук бол. Идете, эй, идете, хоббите болан. Саха дьоно онон уратылаахпыт, атын тохтор ити атын регионнар интегеп ситтэхпитинэ, хайдах ньанаҕа тиэтэх банька барабыт или с друзьями диэн буолбут. Биһиги ол олох киэҥ нэлэмэн айылҕабытыгар эбэһэт тахыахпытын наада, олох көлбүтүн, туохтыыларбытын кэрийиэхпитин наада. Тэп буола буола. Онно буола туох ото саха киһитэ быһыытынан туох бу холобура бултунан балыгын эҥин дьарыктанар буоламмыт туох бу бултуу сылдьан уолаттаргытта эти как раз Николай Атласовин буоламмыт туох хайаатыбыт токкуга түстүбүт. Дэ биһи бэйэбит ыһыахпытыгар сахалыы таҥнар буоллубут. Сахалыы тутуулар оҥортур буоллубут. Болпо культурабытын, обычайдарбытын эмиэ тутуһар буоллубут. Онтон аспытыгар дугу үксүн атылаһабыт хаччага диэн буолла. Плов, шашлык, ати атын народ астарын хайыбыт. Ол иһин биһи саха аһын эмиэ хайдары итинник бу аҥардас домашняя кухня буолбакка бу фестивальный туохха уличная еда буоларгар тугу гынахпытын хөбүйдэммит. Ити бултуу сылдьаммыт туох диэн өйдөбүлгэ кэлбиппит. Уокка, вертелга тоҕу саха аһын буһарыахха диэн буол саха этин буһарыахха диэн буолбут. Ол иһин бу туймаҕада холбор эти тиҥһэ этин буһарбыппыт. Туохха вертелга. Киһи бэйэтэ тааллах интерес бэйэтин тардыбыта, айдаан бэйэтэ таххыбыта гынан баран үс тыһыынча киһи спортсмен олучу байтык очоттан туранар бары дьоннор саха дьоно астынаннар хайаабыттара. Онтон сиэтэ эти Кавказ омуктар улахан бай били чаҥа туох пловтарын инастаннар били постоянно ол картинкалар биһиэхэ бааллар ди. Ол курдугунан Иннокентий Тарбахов РСБынан бу кини сиэнэ Семен Тарбахов болан бип тонна маннык туох исмиинин буһарбыта. Дьэ онно эмиэ туох хэттиһүс порциянан чөбадык дьоннор эмиэ астынан агай бардара. Хаһан ол кини буһуор диэри аҕыс чаабы буһуор диэри ол эппит бу он аҕыс чаабы буһуор диэри он аҕыс чаабы он аҕыс чаабы буһуор. Эти он аҕыс чаабы биле маннык тиҥэһэни маннык эпикел андуны ухамалык турар это вот. Мен көрөн харпыдым, но үле очараттаабытым тон наһаа эрэ итиитэ да бэтэтин оҕолор кытта сылдьан турар кы хуох этэ. Так баҕарбытым аҕай сыта хымара ыраахтан кэлэрэ үчүгэй баайда. Онтон ити холобур ити төһө он аҕыс час буста дигин да. Он аҕыс час буспута. Ол эн киэһэ билэр дэттен эпиппит киэһэ 7 часка эпит бэлэм болоҕо онуха кедер билим пока харска тиһал көрөҕөт толкун сарагатын тааттен болупта. Арыбытын ары улар эспедиппит. Билин отон маны кырытык үтүчү быран биддахна. Хайам көрөккө. Тох эте. Ону кынамыт холобура ити тыас таһааран саха аһа кырдьыкты фестивальне буолан сөбөбүттен биле өйдөбүлгө кэлбиппит. Дьон хэҥэрдэ, дьон көрдө, уонна биле боробулан амтанын кырдьык бар эбиттен туох тыас таһаардыбыт. Онтон сиэттэн ити фестиваль уличной еды диэҥҥэ кэлбиппит иккин туох отуйум 15 күнүгэр как раз выходнойдор хайар. Дьокуускай куоракка кырдьык бу таһырдьа буолар мероприятиеларга үксүнэн 3-5 тыһыынча киһи мустар эбит. Онтон те проводы зимы или бу күһүҥҥү день города була 10 тыһыынча киһи биир бу миэстэҕэ мустар эбит. Онтон ти мероприятиелар биһи бэйэбит соһуйуохпутун 30 тыһыынча киһи кэлэн барда. Той төргүн биһи саха иһэригэр кырдьыкты жармаркалары туспа ыыта үөрэннибит. Ол быһыгар концерттар туспа ыытарга үөрэннибит, күрэхтэһиилэр туспа ыытарга үөрэннибит, онтон бартын бииргэ бииргэ оннукка токуйбут хаҥа кэлэн эрэрбит. Оны бартын бииргэ холбооммут туох бу фестиваль бутер мастер-класстар саха хайдах астыахха сөбүй, хайдах буһарыахха сөбүй, хайдах сиэххэ нааданы диэн нутрициологтары, диетологтары бу сахаһын фоллерзю дьоннору бар тумустаммыт лекциялар болор одновременно. Ол быһыгар мастер-класстар болор, ол быһыгар бу аспыт астана турар, ол быһыгар бола бу туох саха хертен тугул жабарыахха сөбүй сделано якутиларбыт бу туохту сувенирдар оннуктар оҥоһуктар биле атылаты барты биир болла. Онтукабытын бу 2 күнүгэр 30 тыһынча киһи кэрибитэ диэн бу кырдьыкты бу бар эбит сол маннык эме саха тоҕун таһарыппытын наада диэн бу өйдөбүлгө киириппит. Эһилбит эһилги хылга эме интикептин кэҥэтэн иһиэхпит. Онто ти баары ки булкатын сыдьабы хыдьабын диэтим бата ди. Онтон холуорен булту бардахына те бір сөйдек айттахына тугу билен буһараны бэйэҥ. Бэйэм кистээбэккэ эттэххэ саха херин үс үстэн таққа нэһилиэгэр сылдьыбытым. Бу араас үлэлэрин почтаҕа буоллун, бу хаһыат эйгэтигэр буоллун, бу эргиэн эргиэтигэр буоллун. Онтон сылдьан били билсэр көсөр дьоннорум эмиэ элбэхтэр үлэһин бултаабыт сирим эмиэ элбэх. Но бастакы булланан туох көрөтиигэ куспун була мин бу туох Ытык Көлгө Тааттаҕа барым харйбытым. Дьэ онно туох олох туспа этэ. Хас биирдии айылҕа, хас биирдии туох улууска булана бултуур ньымалара, бултуур туохтара бу Байанайга сүгүрүйэттэн хаҕалаан били туохха бастаан ким киириэхтээх, бастаан ким ытыахтаах диэннэр ол тус-туспа бит. Онон үчүгэй бай туох Саха сирэ кырдьыкты 3 миллион квадратный километр бит онтон билсэ төһө да аҕыйах буолларбыт бу араас били айылҕалаах сирдэргэ олорор буолан ньымаларбыт даҕаны туохтарбыт даҕаны подходтарбыт да олох атыттар эбит онтукатан оннук интэриэһинэй эбит. Кырдьыгада улуустара эмиэ элбэхтэр олду буолла бу сүүс тантахха деревина буолбут иһин. Мин билигин була бу туох хотугу муора биэрэктэригэр бу Өлөөҥҥө туох эбээн Бытантайгыр депутатскай диэки бар мултаабыт киһи диэн баҕаһаналаахпын онтон бу дойду өттүгэр буолан уже почибатыгар таам диэн. Быйыл бу биһиги туохпут сүүрээммит бу сделано Якутии буолун, вкус Якутии буолун олус сэҥээрэ көрдүбүт хоттоҕой этэрин биһиги дойдубут президент Владимир Владимирович Путин бу национальный бренд уонна региональный брендарга туох внимание уурабыт диэн. Ити хөпкө этиэ, ноор биһи бу кырдьыкты сахалар маан эн ыйыппытын курдук. Дороболох бар хаттаһын дьаҕын диэн буолабыт дии. Тойтарын биһиги буланы бу брендтини ис хааммытынан билэбит. Оннук сиэттерин була бу холобура Хаҥалас хортуоппуйа буоллун, туох Чурапчы хылгыта буоллун, Кэбээйи собото буоллун, бу уже бэйэбит хааммытыгар илдьэ сылдьар брендардаахпыт. Онтукабытын бу юридическай плоскостька таһаараммыт билигин аан дойдуга бу Россия өттүгэр били ыытарбытыгар дьэ ону үлэлэһэллэбит. Онтон сиэттерин бу холобура ары саха ары сиригэр хаамай минньигэс ары хайдаҕый? Хайа улуус киэнэй? Саха иһэригэр холобура Сунтаар киһитэ диэн тугуй? Хаҥалас киһитэ диэн тугуй? Таатта киһитэ диэн тугуй? Дьэ итини билигин оҥостоммут хас биирдии улууспутугар, хас биирдии нэһилиэкпитигэр биһиэхэ туох оҥорон таһаараччы олох уһулуччу ууратылаах туох маастардарбыт баһаамнар онон биһи киэн туттабыт. Дьэ онтон сиэттэрин була бу хас биирдии улуус уратытын, амтанын, тэһиитин, көстүүтүн бартын маннык сиэттэрэммит буолар дьэ региональный брендары сайыннараммыт президент эппитин курдук итини юридическай плоскостька патеннаан защиталаммыт уонна бэйэбит сахалар ону олох маннык чопчу оннук диэммит олохпутугар киллэрэрбитигэр дьэ маннык үлэһэн хаҕылыҥҥа ыытыахпытын наада. Дьэ билин бу арыыбыт арыыбыт бэлэм буолла. Хаттаан көрөр хайдахтаай. Хайдар маннык биле олох маннык скоростной туох этэ от охсор барбатта. Ол кэнниттэн сылдьар хайдара оны охсулуу отсын курдук. Отон Олох маннык олох маннык биле кыра гына кыра охсулуу бу хаҥа били үүммүт отон от от болон болон как раз ити туох ровно охсулуу отсут курдук онно билигин бу аяхар уктахына Раиса Захарова ыллаан хаалыаҕа. Ой үчүгэйин дед. Маны була тоҕо хлебка бастаан те хомбокка хыбырка. Манна де. Манна хайдах манна ортотунан быһабын дуу бэйэтинэн. Бэл бил хайдах хайыгына. Хайдах оны интересный бу. Мин бу хлебка быһым, хайым, сыбым. Мана гарыбытын лабыт, бу булана бутербродный ры диэн булар. Бутербродный рыны обычный сливочный рыга биле арас буккастара беллер. Холобура эти билин саха бу Дьокуускай куорат рестораннарыгар сушеный отону, арас эти тумалары, эти үөрэ туун иин буккуйалар, онтукалар биле амтаннар үчүгэй тупсан кэлэр. Бу холобура бүгүн биһи тоҕу кытта хаятыбыт. Витграсс диэн бу пшено хаҥа үүммүт микрозеленнэрин кытта буккуйдубут. Амтан эмиэ туспа буолар. Ото урут маннык кэм баар биле халан хайдах хаха буолан барамын оту иһиэхпин диэн да. Оннук урут истибитин да не. Ити сыыһа Ото урут инник кэм баар этэ. Ото билигин ити олор ыйдаҕа дии. Урут Ити болан тоох этэй. Тоҕоһон сылардаах күннээхпитигэр киирбит мем курдук билиҥи эттэхэ мемынан киирбитэ. Онтон болан холобура ити земледелие нигер бу нууччалар кэлэхтэринэ сахалар кыга тоох мас хатырыгын, силистэри, ити сардаана силиһин хаяннар бурдугун оҥордунар. Оту алтон таққа арас оту исилер бит. Ити уже ученыйдар оны дакастан тура арас кинилер таққыбыттара. Ол иһин биһиги бу күннээҕи олохпутугар бу маннык араас бэйэбит же дойдубутугар үүнэр оттору мастары маннык бу буккуйаммыт аһыырбыт бу дьиҥнэхтии эмиэ канон. Сахабыт аһа эмиэ маннык буолуон сөп. Оннук болор деп. Пожалуйста. Хорошо баар. Кыһын Ырыа тахата да. От диэххин эмиэ даҕаны от баа буолбатах дии. Отун били кислинкалаах, тон арын бола били сливочный тоннах сымнаҕас, ону кытта били буккулан ничего деген бета уллар. Интересно, бе оны мен не ставили. Мола биһи балыкпыт уже буһан эрэр буолуохтаах, биһиги итиннэ уже буһарын аҕыйах мүнүүтэ кэлбитигэр биһи боланына сыр эбэн биэрэхпин наада. Бу холобура Амма сыра була голландскай технологиянан оҥоһуллубут буолан, кини була сортунан голландский сыр диэҥҥэ сөп түбэһэр. Ол иһин бу теркаланар кытаанах соус уонна насыщенная була били хебейский били буласка били туох бар болар, уонна туох Амма сыра били эмиэ хебейский булас курдук туохтаах бу бечаттаах болар. Ханнык сортун хас чыгыла билен оҥоһуллубутан. Маны була билин теркалаан ылабыт, уонна били балыкпытар үһэ ыньахпыт. Билигин кылгас тохтобулга барыппыт, онтон салгыы кэпсэтиибин салгыахпыт. Маннык ыйытык баар. Мен холобур бу тас дойдуларга сылдьыбыт ең киһи буолар быһыытынан холобур ханнык кухняны, да, ханнык дойду кухнятын баһака сириттэн ураты өйләтиң, оннотон сэргээбитин диэн. Холобур эн бу ханнык эрэ дойду тиийдэххинэ, о дьаманныктарын боруобалыыбын олох диэн тиийэҕин. Ото ити хөптөөх вопрос, той этэргин хас биирдии дойду туспа амтаннаах. Холобура ити сразу суши диэтэхпинэ ханнык дойдуну ханна Япония. Том-ям диэтэхпинэ холобура Таиланд. О, ну курдук эмиэ туохха хас биирдии дойду хартах бу кинилэр достопримечательскай сылдьыахтаахпыт диэн өйдөбүл бар. Онтон бэйэм бу туох тон профдеформация диэби курдук эмиэ кинилэр культурнай биле амтаннарын эмиэ билиэхпин наада диэн. Онтон сиэттерин били туох таххар эбит. Тоҕо кинилэр бу мантыкалар национальнай оҥорбуттар диэн. Ол онтукалар эмиэ культураттан таххар эбит. Кинилэр үгэстэриттэн, кинилэр хайдах олорбуттарыттан, туох ол бириэмэ үүнэрин, туох кинилэр быһаабытын. Онно туспа били үчүгэй наука бар эбит. Наука о голоде диэн. О голоде. О голоде диэн. Ачыктааһын. Аччык кэмнэргэ били олоххо киирбит, норуокка киирбит астар боланы үксүк культурнай буолбуттар эбит. Холобур эти туохун учехире рассольник болот. Били хаалбыт туох туох эти сир анныгар үүнэр кореньялартан биле оҥоһуллубут ас ити билин национальный буолан турар холобура. Бу саха хэригэр эмиэ туохпут саламааппыт самай күндү буола той этэргин бу сардаана хэбекиттен оҥоһуллубут туохту бурдуктан били туо арыыныгы туку хаамай сыаналаах били туохтарын букуяннар тиэх холобура национальный туох ас буолбут. Ол иһин итинник ити луковый суп французскай иҥ холобура эми еда бедняков болор эттэххэ. Хаамай били норуокка киэҥ тарҕаммыт хаамай доступный астартан кинилэр били кубулутаннар бириэмэ нөҥүө таһаараннар бу культурный код оҥорбуттар. Ол иһин билин вопрос биһи сахабыт сиригэр оннук саха сирин ааттатар том-ям диэтибит сразу Таиланд, суши диэбит сразу Япония. Инник курдук биһи саха сирэ туох аһа баарый? Биһи ону сахалар бэйэбит дьэ тарҕатаммыт, бэйэбит бэйэбит испитер аамастан киллэрэммит атын дьоҥҥо тарҕатан, атын дьоннор күндүлээн, атын дьоннор көрсөммүт итини тарҕатар наада. Билигин хайдах буолан холобур строганина буолар Строганина буолан сөп аха. Гынан баран бу дьиҥ саха аһа буолбатах була, бу хоту сахалар астара буолла. Ол иһин буланы бу дойду сахаларын астара хайдаҕай? Чурапчы аһа диэн амтана диэн хайдаҕай? Этэмиэйти вопроска биликтиинэн тахабыт. Итини үөрэтиэхпин, тарҕатыахпытын, билсиэхпин, көрсүөхпүтүн наада. Ча бу сырбын быстым. Бу балыкпыт. Уже румян олан эрэр. Дьэрэ. Манна таһаралта. Вот. Сыры тоҕо билигин угабыт де началата укпатахпыт. Потому что эрдэ уган кэбистэхпин сырбыт хатаалар. Онтон билин дьэ бу туохпут балыкпыт уута уонна туохпут луукпут уута дьэ буккуллан буһар кэмигэр биһи ол уута били сууралан таххыбатын диэн бу сыырынан хабан биэрэбит. Сыырбытын була балык үрдүгэр хайаапыт тоойторун балык амтана түһүөн наадалара хортоппуйга. Билигин дьэ бу влагатын закрывайдыбыт диэн буолар бу сыырынан. Сыырынан де. Баттатан кэбиһэ. Баттатан кэбиһэбит. Онон корочка болар, золотистая, блин, бу туохпут индикатор буолуоҕа. Сырбыт уже улуннааны балыкпыт уже почти белен буолар. Уже бу уутунан көрдөххө үчүгэй бай буолбут. Дьэрэ, көттүрүгүн кэбиһэбит. Вот. Билигин утахпытыгар киирэбит. Мүөппүт буолар биле хойуу буоларын быһыытынан биһи бастаан итии ууга буолар мүөт кутабыт биле сууралларын курдук гына. Но эбии эмиэ хымнаатын диэн бу мүөт эбэн биэрэбит. Бу мүөт эптибит. Мүөт буолана биле натуральный сахар, сахароза, фруктоза тоҕун буолар, заменителе буолар. Онтон була бу сокпутун эбэбит. Бу биир маннык доза как раз биир стакаҥа хөптүбэр. Ону биһи бу Как раз бидди стакаҥа манык анньан биэрэбит. Мүөттээх кылаас уубутугар була туохпутун куттубут, оппут суогун, оппут суогун диэн бу чолутан уккула була, халытан уккут диэн була. Амтанан блин насыщенный болун как раз бу бир доза тоққа бир стаканга хөптүбэ. Бир стаканга бу толору стаканга. Толору стаканга 200 мл-де. Биһи манна уубутун эбэн биэрэбит. Эбэн биэрэн барамыт биһи туох өссө кыратык туохтаах минньигэс амтанаах буоллун диэн сироп эбэн биэрэбит. Сироппут хойуу. Бу биир маннык банкаттан холобура туох 4,5 литр муостаккар олин буола биһи бу аҕыйах аҕыйах хааппаны кутабыта. Эҥин билилортан кутуккуна. О, бэйэтэ маннык туох куду били. Нючотага фреш маннык туох куду булан хаалар. Отон оньоокка така дьиҥнээх фреш. Бу концентрированный брусничный сок. Саха сирин отоно, кыһыл отоно. Уонна була бу концентрированный от бу пшено тоҕа ото була. Ол иһин була бу дьиҥнэхтии натуральный выжатый сок болар. Чаманы була тоох кырата куян бараммыт. Туруо төһүттэ кыраты. О, уже билеп. Сиз бырахым битимин. Кадar хайына ханадар ди. Оннук. Кыдьык олох маны өссө кыратык тымныытан биэрэр киһи. Атын муус эбэн биэрэр буола өссө чө буолар. Кыратык тымныытан биэрдэхэ олох маннык этин аһаппын инник биле туох этэ. Фреш кудук буолан тахара. Онна амтанынан биле туох киһилэ компота бар деп онну марыңны кудук болар. Как раз отун буолана тоҕумнатан берер, сладкая тоҕу амтаны берер, отун бэйдэ болон кислай болар, ондан мүөтэ эмиэ хымнатан берер. Оны мехник болон дорбион хатухалак болуқта бу киһи иһин араастааһыныгар баас Алтон красын үөһэ ити ууну туһанымар канада. Алтонтан үөһэ болла дааны витаминнер барда өлөн хаалар. Бартын беремнәтибит. Билигин булаганы балыкпы буһордлы бу хлебтарбытын ди бихеммет терекега утлан кибихпе. Бу лепеске шөйду, бу маны қара хлеб шөйду. Киһи хайдах хөбүлүүрүнэн. Холобура була бу мин амтаннаах диэн бу хара хлеба хөбүлүүбүн, бу холобура нөмүгү хлеба. Бэйэм асынан аһыыр тоҕум килиэбин буолар. Хорох дьон буолан били амтана оһох тостовай хлеба хөбүлүүллэр, ону били корочкалаан баран. Ол иһин ким ханнык туохха выпечка килиэпкэ уйман сыбаан сиирин хөбүлүүрүнэн диэн. Үөрэммитинэн диэн. Үөрэммитинэн аһа. Онто биһи урут олох кыра дьара маны били хлеб аҥаарын, улахан аҥаарын сүөгэйэ кытта били саҥа хайабы сүөгэйэ кытта баранньалы-баранньалы киһи асы да хайын сиирин наһаа үчүгэй буолааччы. Сайын амтана баар. Хайын амтана баар. Олох этэбин мин олох маны кыттаан бараммын олох маны хайдара оттуу сылдьабын олох маны ханаан охсо бүтэн бу дьиэлээри аха или омурҕаҥҥа таххаары турар дьиэлээри дуу олох турар состояние. Она самая солта, сөрүн солта дейт. Бу оҥорбут астарбыт барта Дьокуускай куорат маҕаһыыннар бартыгар бар. Атыланар. Тәрі ол курдук билигин балыкпыт тахар. Дарыха. Балыкпыт номно бэлэм буолла. Это биллэр уже. Это биллэр. Да. Сырбыт уллубут. Да. Күндү доҕоттор, көрөн кэбиһиҥ, эһиги иннигитигэр броус төшөйдүк буспут чиит балык. Биһи маны буһарарбыт балыгыттан ньаҕайдамматыбыт балык ыраастаабыт барыта бэлэми халаппаантан таһаардыбыт онно ууран кэбистибит. Вот бу кыдьык туох тыгы шөбөбүтим бу холобур бу кэрэ аҥаардарга инди холобур бу туох сутургу оннон холобур Түк барысты оны түгген була ди. Биреме. Эме маған эптим кудук бу бэбит аспыт. Экологически чистый, бэбитер максимально иңеримде. Болар. Дәрә, монотон. Макс тәреккелер бит. Боробулырга бэлэмнениэххэ. Дәрә, бу чеснокта агары амтамытын бортулу хуга, билин бахан көрөбүт. Дәрә. Вот. Шөдө буспут бит сочный. Аны таардыбыт. Вот, маны кыран баран. Туттунан арыйан беребит. Вот. Көрөн бу иһигер бола тохтара уже специялара оҕуруота хаайын уже киреллер. Куртоп бутон лабыт. Фаршированный кудук, е? Ножа бастакы порция билем. О, кыралдык бу. Аха, шу олох кадара киһи маннык көрөн аппетита көтөҕүллэр. Бу хортуска шабат бу суйдии онна. Онна болоны бу хаамай киһи маннык Астына көрөр денги бу холу балыкпытыгар бу иһигэр бу уулла сылдьар эбит. Оҕуруот аһа. Онон холор уже амтана атын фаршированный курдук буола буолла. Бу. Дьэ билигин үчүгэй батык боробалыахпыт. Дьэ эрэ билигин кэтэһиилээх түгэн. Кэтэһиилээх түгэн. Күндү доҕоттор, эпикелартан чиэһин этибин. Олох мин бу тугу ынырык сөбүлээтим. Хайда эрэ миэхэ маны душе киирдэ диэхпин баҕарам. Амтана чиэһин үчүгэй баар. Хадара аны киһи сиси олоруох курдук. Дьоммут бэйэбит дойдубутугар үҥүү таспыт. Но хаҥа амтан буолун биһи хылбыр. Уонна это бу тохпут бэйэбит это смузви буола буолайы. А бу баҕас олох үчүгэй. Миһэн бу билигин бу астар кинилэриттэн маннык иһим маннык кыралар маннык гына турар буолуохтаах. Молодец. Той кырыттын бу барыта то иҥимтэрэ ас буолла дии. Шөһөс. Онутун биэриибит түмүгэр Яхы техпин бааран барга диэн махтал, маннык кэлэн маннык сиһилии шөбаты кэпсээбиккэр онутун сырдаппыккар диэн буола буола дии маннык эпикалы хаҥаны көрдөрбүккэр мен холор билбэт этим. Инник тоқтар чиэһин ады бүгүн көрөмүн хайдары сэргээтим. Ну, инде көрдөх болуом диэн. Башына көрдөхпүнэ. Онутун эйиэхэ биһиги асчыттар уонна бу көмөлүк диэн иһити оҥорор компания атыттан маннык үчүгэй бай тэриэккэ биэрэбит маны холобур дьиэҕэр уура сытаҥҥын өйдүөр ас да ууруохха сөп онтон аһыы олороҥҥун маны асчыттар дьон суруйу көрөҥҥүн биһиги тибигэ астаабыккын өйдүү саныы сылдьыан диэммин баһаналар. Уонна оттон бэйэҥ баҕа санааҕын бу Хахабыт сирин дьонугар, бэйэҥ эйигин билбит дьоҥҥо, оттон дьолгор-сэргэҕэр диэн. Убастабылаах сахам дьонун, сахам сирин дьоно бэйэбит аспытын, бэйэбит культурабытын, бу нучулай эттэххэ Михаил Ефимович Николаев саҕыттан биһи национальный коппут буолар, биһи культурный идентичностьпит буолар. Онон киэн туттаммыт аспыттан саҕалаан күннээҕи олохпутугар тиийэ, таҥнар таҥаспытыгар туттар тэрилбитигэр бартын саха оҥорон таһаараччытын өйүөхайын, сахалар бэйэ-бэйэбитин бииргэ буолуохайын. Оното ити этэн аһарпытыгар барытыгар кыттыһабын. Оното этиэхпин баҕарабын. Маннык курдук сахабыт сирин бэйэтин аһын сиэн, чөл олохтоох буолуоххуна, доруобай буолуохха диэн тураммыт минньигэстик аһаан.